Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu Ogiku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkattaiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddissengeng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iyatomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro dua, iyatomiro namabbarakka ko ricera'i, narekko gratisi kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google tapi de' nabarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Halo, sappoku maneng. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Kita bertemu lagi di channel Muhammad Jeff Official dengan admin yang super ramah. Ada komentar sahabat Muhammad Jeff Official yang mempermasalahkan tentang keilmuan. Barakka'na paddissengeng tau riolota yang bagaimana icera atau yalengi imbalang. Singkat saja cerita, iyetu icerai, yareggi talekka like sibawa share na subscribe, iyamitu iya wala paccera. Jaji, pappagurungeng melalui HP we engka matotu paccera'na. Semata-mata mewariskan ilmu leluhur kita biar tidak tertelan waktu. Jaji, pole di mato, loki pakewi yareggi dena mateppeki atau dena pole idi mato nonroi. Jaji, dega lalenna ipassa tapakewi. Tapadecengni pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Paddissengeng tau riolota narekko baca-baca madeceng mua ipajokka, Makessing mua bacana, de'to namabertentangan sibawa agamae. Nasaba magai, iyatu baca-baca paddissengengnge tau riolota, saba'mi nassabari nakajadiang. Niga pancajiwi? Iyanatu Puang Allahu Ta'ala, Puatta sewwae. Tapedecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Narekko engka baca-baca pole padatta rupa tau monro linoe, na de'gaga lette'na, iyanaritu de'na barakka ipake. Ripake matu riasenni jaji mua, padahal de'. Aga ko de' nabbarakka, iyana mabiasa makkedani tauwe, pattujuni padahal salai. Nasalani namattujuni. Tapedecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Oke, video kali ini engkasi melo ibahas pasulafa pakena tau Ogi riolota, iyanaritu nomoro seddi pake parimbolo, iyareggi pake akebbengeng. Iyana mabiasa napake tau riolota ri wettunna mammusu sibawa Balandae. Dan alhamdulillah, bisa kita saksikan sekarang ini sudah merdeka. Tapi mabiasa to iye pake parimbolo'e, mega tau pakkeguna salawi. Napakewi untuk mabboro-borongengngi. Biasa narampe tau riolota makkeda, narekko baca-baca apakkewe melo yattakkaborokengngi, biasa de' najaji. Jaji aja tasalagunakangngi silessurekku maneng. Iyeto mabiasa riangkalinga engka pake akebbengeng. Lise'na iyetu bessi kursiani. Kemudian biasa to engka nafaggurungekki tau riolota makkeda, "Asommai asenna bulu-bulukku, Lasiama asenna ulikku." Engka mopa lanjutanna, tapi de'na wettunna ibahas iyaro sappo maneng. Nomoro dua, iyanaritu paddissengeng pajjappi, iyareggi penyembuh atau happedde setang umpamana. Paddissengeng pajjappi biasanna narekko engka tau malasa, de' natiwi lao ri rumah sakit, tapi nafabbura ogi yolo. Afa'na magai, iyatu umpamana baca-bacae, narekko baca-baca madeceng mua ripajokka, makessing mui bacana, de'to nabertentangan sibawa agamae. De' muanna marigaga, saba'na magai, iyatu baca-bacae, dottoro'e, saba'mi nassabari namadisi tauwe. Niga pajjappaki, iyanatu Puang Allahu Ta'ala, Puatta sewwae. Iye mabiasa to yangkalinga narekko majjappi nakenna tauwe guna-guna. Iyana baca biasa yangkalingae makkeda, "Kuniakengngi pajjappinna Allah Ta'ala, lolelei ri wattakkalena Ali." Biasa lalo engka lalo ke ri docilie iyewe bacae. Nomoro tellu, iyanaritu cenring rara, yaitu mantra pakasi atau pemikat lawan jenis. Iyedena mabiasa napake kallolo na darae, akkipega biasa namaderri makkegunangngi iyewe cenring rarawe, biasa ko anak dara, biasa pole cilla'na. Narekko kallolo, mabiasa pake ri jakkana, yareggi minnya rambu'na. Biasa lalo akki doccile baca cenring rarana makkeda, "Allahu Muhammad Ali Fatimah," sessuang matanna Ali. Biasa to engka pake iyede baca cenring rarawe. Yang terakhir, nomoro eppa, iyanaritu pake paggerak. napake paggara biasanna napake tauwe narekko engka tau mangaru yareggi macai, gunana untuk napatennangngi yareggi natenre'i, atauka umpamana engka seddie masalah namaressa kalaki ke tau yero melo iyawae, biasani engka tau pakewi. Inilah pakena tau riolota yang luar biasa kesaktiannya. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Video kali ini spesial buat sahabat Muhammad Jawab Official yang sudah request kemarin tentang bacaan paggara. Paggara dibagi dua bacaan, yaitu nomor seddi paggara narekko engka to mangaru atau macai. Nomor dua, paggara narekko meloki lao ri laleng pattujue. Umpamana meloki lao ri abalae, namarasa kalaki ko tau yewae. Sedikit informasi bagi saudaraku yang ingin mengamalkan ilmu ini, aja tapake mabboro-boroangnge, yareggi meloki pake ri anu masalae. Maderitu de najaji sappoku maneng. Weddissa narekko lauki ri abalae laleng pattujue, insya Allah narekko tuju maki mabbarakka. Oke, saudaraku semua, saya akan menjelaskan pakai paggara ketika ada orang yang baku hantam atau memberontak di kerumunan orang. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Sedikit tambahan pemahaman tentang ilmu ini, yaitu tau iyae nulle pakajajiangngi iyae pake paggarae, iyanaritu tau iyaro de namelo yaseng, yareggi de namabboro. Tau makanjae ri padanna ripancaji. Yang terakhir, iyanatu tau mateppe'e. Alebbirenna pake paggarae iyanaritu dega yaseng matau selainna metau ri Puangnge. Degaga yaseng tenre ri padanna ripancaji, mappideceng ri padanna rupa tau. Lamangenna iyanaritu pasengki iyaro tau eloe pakkalewu ri watakkalena, iya pake paggarae aja tapakei narekko engka anatta baiccu, nasaba lennye ammani paringaratta tagerra'i anatta, mesa tapalaoi sunge'na. Nomor dua, mate musona pake paggarae narekko awo lagading danrengngi. Oke, sahabat Muhammad Jeff Official yang tercinta, saya akan menjelaskan ilmu membentak atau bahasa Bugis pake paggara. Tapi silessurekku maneng bukan sekedar pamer, tapi hanya sekedar berbagi ilmu bagi saudaraku yang memerlukan, dengan niat ibadah dan semata-mata mewariskan ilmu leluhur kita biar tidak tertelan waktu. Oke, tanpa basa-basi, langsung saja kita ke tata caranya. Sebelum membentak atau memberikan peringatan, saudaraku harus terlebih dahulu menyatukan diri atau tapatepuni aleta. Kalau sudah tapatepuni aleta, inappa tabacani baca paggarae. Sekali lagi saya minta maaf saudara, karena mantra kali ini saya tidak menulisnya. Pada magai pura narampe tau riolota makkeda iyeppa namakanja lette'na narekko lembaiwi yareggi lele melalui parengkalinga. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Tapadecengini doccerita marengkalinga. Wakkolingini baca paggera'na, iyanaritu. Bismillahirrahmanirrahim. Alefu totto riyoloku, hamzah magguliling, ha maggerak, barakka la ilaha illallah. Cara ipakena iyanaritu tabacani wekka tellu, inappa massemmeng yareggi tagerra'i iyaro tau macaiye yareggi mangaru'e. Untuk saudaraku yang ingin mengamalkan ilmu ini, cukup talekka like, share, dan subscribe sebagai mahar ilmu ini. Dan sarekkuammengngi naleleto barakka'na lao ridi. Oke, saudaraku semua, salam satu suku dan salam satu Nusantara. Salamakki to pada salama sappoku maneng. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.